rĩrĩa gwakire buya aciritũkĩriga rĩa Jumatano kũrenginga gwatwarire obutuko bwarengia obotarũkima na boigo ekerondo chinga bwakire embura egendete simbura yabirike gotwa ase chinsemo muno iga ase orogongo rwagusi no kurengia kwanenga ebiro kose ase nsemo yao ebinto mbuya bigenderete kose ebinto mbuya bono wagukerere ase emambega. Karibu sana ya Gatembe TV asomorobere wega wetwani ya Gatembe rinde chinyara gusanga asinjira ere eyo bwamo kegima asereta konoka Matilda oyo uboba ibana kurase studio ya kabere nere Kevin Ongeri ndochenga nonye omo subati okrokuveni nyawoke ngagotebanga bwakire buya mwensi omwancho murigere ase ritkeri gari ya benefitko ria Jumatano ase ensemo yekionga mwancho murigereria nigongo chaka koro ase county ya Nyamira ekero bono egati yaba MCA koro ase county yo bono banyare kwegerera ekirenga yokoreta mo obomo bomugusi goseke ekirenga kyo gwikirania obomo bomugusi bagokona ritukore igoro nigo bono banyarire gusegeta omokia okobekwa gosekobekwa kwa omokia erio kene kebuna omugusi ngo muserare amo erio anyara kwenyorera amaskani na boigo buna ebisaku ubinde ayaga nigo ari gukwano gosekati yabarai bari banyarete gukwana negati yo mujumbe omokoro koro ase county ya Nyamira muske Timothy Bosire nekiranyare gusingirira engane yubuna omuriketo Fatigad agisemba gotumanya aba MC abo bakoragwa no mokonyi bwa monogeri kwebungeye county ya Nyamira omuske James Matinga nigo besokire na gukwanira obuya bwo mugusi gocha amo nekirenga ekenene anene asorogongo oroiga rwagusi nintagetente benga ekirenga kyomugusi gocha amo okere kiengencho mono nyuma na turatiga mangana siasa asengenja abantu barorira abantu bagocha amo bachaka gutwara obwoba ontagetente benga amang'ana yogocha amo kwomugusi egetari gento kia montomo banto mbamo chigotebanga n'omusike Timothy ochaka gento keriti gatobatebinga omusike Timothy niga arenge ntenenera gotwache tamo buna abagusi egere tokwanera eriogi erimo korugusi ekere na intu totagete korigia amang'ana a siasa na intu twanyora ntoramo muno omugusi kurase ensemo yaye omo MC okiabonyoru omuske Vincent Penecha na boigo omo MC omochore Josephine Atunga nigo ensemo yabo babwate ayaiga igoro yobo mo bwo mugusi inere ngaki tobwenete gutura noyo masoyo mo monene no moke tuichamo na intu torokie gesafiyedo na kikengara igonko ngomukono onde pwensi obwate agenda yokunganisha omugusi engakinere nande we support so much ndo basa ko yo badokoramana nyarebo begira bandamo nyarebe no mubi intuwe intu to gutagurana tiganto tagurana ka abantu bonse be county ya Bosongo amani county ya Nyamira amo na kuburani na gotegerera amoni y'abantu buna mbari tayari obamo buno mugusi barosie na barabuo enyumba yabo y'omugusi tobakogenda noe nasa abande banyora bagotana intunto bwate enyumba abaruya tobwatesie omukwigama abagera ba minto omugocha moigame abasigise ba minto omugocha moigame tete gokorreiga as by now e president into bwate egorokwa William Samoei Ruto oyo kwa baka 2027 koruo tumanye kumana aende ningokoba ensemo yende nigo aba MC abaiga barorekanire kogokera igitambukiro kiaye omugachi bwekiama kia ODM omuske Timothy Bosire ekyo aroberetie na kurangiria abagusi ase county ya Kericho erio gukwanira obomo bwo mugusi ekeremo korore gento bune ekiekija giachakire gopingwa igona abantu barore ngomugusi ngo charamo nande nabwate genta gochiko gain obatagete bachako gesali mapema otwale ko basaba mugwanja ekere twatabire ngomugusi tochamo kura bwate siamo na inumoche moigunga ki inkieka abantu aba bagochamo babwate ekere mokonyora nekebe mumanye kogekana mokonyora nekiya motobwatesie ekere tosukamo na intu ekere tokogenda gochimotwe kogenda gopaka ini kende kionsi na intu nigo togotegererwa muno omugusi Kingo reporter Gatembe korase bunge eyeiga ya West Mugirangi yegotoke meye county ya Nyamira inje Fatigad Kisemba.
Nĩ mambia yaretwo bwobonene gũcia bamenyi ba Mwamugesa shirikisho maega jomoroki gwoyomo gũtia makweli ase daraja ya moyo chinsemecho yabage kubutuka iyo kwamboka kurwa shirikisho kogenda se junction ya Bosongo ingana yabairira barabwo gukora okurubikana. Shirikisho power. Watu wetu asante sana. Kwa majina naitwa Kelvin Orenge. Tunapoongea tuna uchungu sana. Asubuhi ya leo ndio wenzetu wamesema kidogo tu mtoto aende na maji. Lakini wananchi sisi tumeamua tuje tutoe hii daraja ili mheshimiwa Duke alikuja akatoaidi kuna daraja natoa pale Gadmat atuletee hapa. Hiyo daraja baada hajatuletea. Majina naitwa Rita Orenge. Mimi ni mkaji wa hapa, nimejenga hapa. Sasa shida ambayo tuko nayo tunashindwa na hao watu wetu wenye wanatusimamia. Hii ni daraja yetu ambayo tunatumia tukienda hospitali Bosongo Hospital. Imeharibika hata hivi sasa vile tumeongea naye ni mtoto ametolewa hapo chini, ameanguka. Mara nyingi hii ndio shortcut yetu. Ukona na bamenyi bensemeywe nigo batebirenga nigo bairanete magega asokonyora magenderero. We have been addressing this issue. Njesetere bochuraga igaborabu. So far so good. Nongwetera nagende kibarua. Omongina nara omongino moninda kera rwalite awatete pressure. Ore ndire ache yarenge bya kangonto amakonye to mongino moninda. Kitu yenye natuma sana tena barabara yetu ya huko juu. Barabara hatuna. Sasa hata tuelewe tuko wapi? Hatujui, hatuna msaidizi mwenye anafaa kutusaidia. Tuko na shida nyingi za barabara. Sasa kama hii ndio ilikuwa short way. Hakuna. Huko juu pia hakuna. Sasa sijui tufanye nini. Omonto twachonetega wakirijinga koini. Yani none para teyo. Taracha talia to buate. Bono yemete nono mongino kurwetingo wa otomo mwana wetuka. Komentanayo niko baru kubolia gocha asabarai hano mwemusie worogongorwe. Kurege tambokero kya bwango asabagate banga. Anene chipara chense mejo niko chiatana nirio bosombi. What we want to do is chiro asibu chipara chiro asibu. Ndote tikende we don't ndote tibesa. Ndote timunya wote amanyo to serena kya baba abi vijana beka na mimi zero. We are tired of this. What we want, good leadership. Bantu bago to jali security wise. Chingoko cha ibiru maiga. Ndobu ati lights iga. Waheshimiwa wetu ambao mahali mpo tunaomba mkaze kutengenezea barabara mtunto bwati aje wocha wisieno mocha watu wegasi. Tuachane kile daraja ye no tokore biashara ngumbu ana kitokora geli abana gaki. Asomo kiabu kumwekero mwemusie borogongorwo mheshimiwa Duke Nyarango ni gabaga kwerere mirobiri abegete asogo ikirania magenderero chinsemecho elia bamenyi bensemeyo banyare konyora obokoreri bwa bwango. Ini terakhir kata mana gua mengamana naraba mati shirikisho goroye daraja. Kita mana ti daraja ini non cenda we daraja ini candi tabantu. Maka nambo no ikan natu kuana mana ini nabo korang anu muntu nebo muntu mana usabana. Utare si daraja ini aku ti candi kia gara nabo anjaro muntu aku bumi. Ande kosi menjio bukan gua. Ini tu kita kali itu lekio. Intan kuada yang acui kibir kia era. Na yang tahu mono engineer. Kita dia kata kapima measurement kita barende ntoko enda procedure ya procurement ikiaire yira tekta kama tegi kiri emergency ate kiri emergency keta ja bera boiga keta genera ga connect guru shikizo go cha buzungu tutandu akano utawo andengo to wanda abantu bane bagende asi mu engineer se contact you bale ngaba ture da chiju ya kulia ni gari tayari tumukie da jagende ya yamon. Uripoteri kitaseni kiao kia gatembe kuroiga shirikisho kutoka imeye wodi ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chache South ithira ni ngoro kwa Dipon Asanya. Mwanzo murigirire hegati ya barai ve sekta ya bodaboda kuro ase urugongo rwa Masaba North me county ya Nyamira nigo bono banya rire konyora ogosegeto na boigo obosemia ase chinjira baranyare ko baba gutumika sekta eyo ya bodaboda ko egendereria kona kuro ase geikaro ekyo bono oyoro muteneneri obokoro ase county ya Nyamira nigo bono baborigwe ekiro bare ase mirimo banyare kubwatia amachiko apara na boigo banyare kuborigwa banyare kwerikia ase umurubire bobo wene osha eri banyara konyora obo wene kiro banyare kubwatiraniwa nonye nase eme basokana umurikito polkapo kara no roboti ro asinchira engikirano no musangirekano uyu nyare kwa bago kubaretamo
abarai besekte yaiga ya bodaboda korwa sorogongoriga rwa Masaba North bakorawa amo no omunyakirugo ntenera korwa se county ya Nyamira asirita Dominic Babu bali nekirenga kyo wesemya na kibaranyarako bakwegendereria ase sekte yaiga ya bodaboda sekta ya bodaboda baye beke biya nande baye turite biya sengenjo na reri siki yabo yeri tuko bagosokera nomusangirikano boigo okirana mona abarai bande besekte yaiga ya bodaboda korwa Sinsemo Chinde egati yabo murai wesekte ya bodaboda korwa Sorogongo rwa Nyanza asirita Javet Musoti olia korwa se county ya Kisii Jared Oirede abo bisabe kyombekeri kyobosera se kibara kya NTSA na boigo no mukonyi wo base commander korwa Sorogongo Roiga okwana chinga kicho niko bagendera ko bakobwato ko baseme gucyasaba na bodaboda kwene kibunango twara bale omulembe chinga kibarase emirimo yabo azikorengana mu nabara yabega batugutera le chinkuma buna okubeka reflector ya bulume yomo cholia obusongo niko kora tunyara kabako kubwatu wegento batebire una niko babekira machika maikirano ayo baraganya bwatu bunenchire ya moyo gotinga mulembe egati abana bodaboda bona nerenga montonde bwensi okuru county ende yonsi mwana bodaboda bari kubwatu bosongo nande karogwa chire ko ruisiko no tatwara reflector yaba elipuru ya bosongo turi ko bwatu abantu boka batakere ko beka mbali bako kwarara etauni ya bosongo wanya namanga nechogo yaito ya bosongo ko tuanchera nanga omogeni ogocha ku rusiko tabasiko na tubestika yo mutienye ana chigusiringi ya misini chirichwe bituko wasima bwego niko bwaruru cha sabana bodaboda kwene kibunango ene kyabali usikabara ibara ase cyabisi bunenchire yemo bwego bali kumbolera magendera mange ayo haraberere barabuka abanyene kwegendereria twaenda state house tukaromo nene bwensi ebinde president ya abegete bak nebiya baka support ye president yeito to support yo solicitor general ito to support yo waziri ito gamba bali toire muna bali bachole korusia kera muna abana baito endu baka to ba support siasa deraja ka siasa kare 2027 aro sa abana boda baito chinga kiri tware otume kwenda go disruptive meeting nini nchierete agende meeting yo anya tutaiti monto tia kwende meeting asumusangirekano yiga boigo oikiranwa muno chief korwa Sorogongo Roiga nigagendere ko bagakobolia abana bodaboda kunyaraka bako haka oroboti nane nigoro yububi bw'ekigwa cy'istima ekyo cyabere kikubwataniwa muno asomosombi chingagikiberwa mu abana bodaboda abiga munenjire yamo yo gutolia obuibi bw'ekistima nari gusaba abantu baitu ba bodaboda kimoraro le instant kabireye mokorra abantu babo tukokera bare SHYH please rireye message no mweleo yabo na bodaboda abiga niko bagendere ko bagosemeka kwene kibunango bwate bale amachiko yebahara munenjire yamo yo kwegenderere nabigo gusiria agokeania emebasukano yechipara nini zindi viongozi hapo tusaidiane ulevi tuache kabisa na mtu apatie mtoto wa shule ati pikipiki endesha enda cause accident si lazima hata cause accident ni mpate tu ati mtoto below 16 years ako na pikipiki anaendesha na mwenye pikipiki yako hapo tutazungwana insurance ni kitu ya maana sana mujaribu so mimi niko himiza you lead the rest when you wanakufollow you lead by example inko ripoteri getaseni kya ubanchete kya Gatembe Kuroiga imeye chinseme chiga chia Masaba North imeye county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara mwancho muririre umuriki omunene bw'ekiama kia UPA oyo na ndoro mukonyi bw'omunogere bw'ebunge eye county ya Kisii omusike Jacob Bagaka nigo bono anyarire gukwanira okumirana komo waziri omukuru musike Dr. Fred Matiang'i aba MCA naba MCA we county ya Kisii korengana nere nigo bono kumirana oko kore enchira AM omusike Dr. Fred Matiang'i arachie ko usukia bosio yakira ekoko ase obochori obonene bore bose usasikirgo kyuburai ibwensi oroboti orufuna rwaligane no mulikito Aaron Ototo namba 1 tete ko irenga kiaso gwa kiraba MCA baito ba Kisii county ngambo ya mano omukonyi bw'omunogeri bw'ebunge ye county ya Kisii oyiboigore omulike munene bw'ekiama kia UPA nigabire omutang'anike gima gukwanira etaro yegati aba MCA kurwase county ya Kisii aboige county ya Nyamira gochia kumerana n'omuwasiri omukuru musike Dr. Fred Matiang'i korengana Bagaka etareywa nigo yarenge eyengencho mono asoku yaligania kwaye umusike Matiang'i igoro y'obochori bonene bw'omwaka wa 2025 Fred Matiang'i
na turangeria aseng'encho y'okorigia obosemi korwa story na intugotaka kumutegerera agenda yabwata ase abanto baito ba Kenya. So into bune county ya Kisii neri ya Nyamira tukurabona leaders cheto ya majority na minority ntwagenda bomugambi tugakwana tugatore discussion na nitukarora gutabekene na bwata marurama ya noto ndia somo busi batuboy gase Kenya ngima na gukonera obwamate bw'omugavana bwa county ya Kisii Omusike Paul Simbarati na Dr. Fred Matiang'i. Omusike bagaka nigatebuna babera abo libobwate obwamate borobuya na inde obwamaskani gati yabo. Tabantu bakana gukwana nga umweshimwe ose Matiang'i wata kirigabana ose gabana tata yeti Matiang'i na bibi tena bitwaje tugusiga umweshimwe wa Matiang'i tana watake umweshimwe gabana igabo basikaine sana ataye nanya kotegerera ase Matiang'i rokanire kagupinga umweshimwe Simba ate na ategereire na iguru umweshimwe Simba kakurama umweshimwe Matiang'i abantu ababere nkukwana bale mbaigwanaine na nikora bale gasiamu oigo Omusike bagaka nigasingerere buna ere no ari magigayo mugavana Paul Simbarati na nere agoche gwakira ekura asobo chali bonne bo mwaka wa 2025 nebere nande karen kora abantu batabatanga bagaka totebi gose simbole gose Matiang'i Ugochika na ugocho nistat. Ekiranga kwa maskara kwa kachikura kwa maskara tano. Chiko chirinde shwa ngocha kwa kana bakoni wikenya akire no mwamusio masi west. Eye kure iko kanya akire to na kurusio. Ngo cha se kure yobo gabana wikanga Simbarati. Nere nkwa. Na amwache kali independent, amwache kali wapi? Ese njemere me ya kolire. Nega siria kure masi west. Guikamo ikura yana. Chingakie chechio nigo Omusike bagaka aigerera kubwatirana hagati y'omugavana we county ya Kisii Omusike Arati amo na serikali enene insi y'omurai bwense Omusike William Samoei Ruto. Unge president ya Kenya ya murangeri ya mutebiri Mheshimiwa Simba ntagete gotegerera moni yago ase bitotete bikoragana Kisii. He has no reason kokana gotegerera egararo parliament ane kurugari matuta yagenda gyose yacho kama matieri mumbu aliera wasu. There is no problem about that. Igo ane kibuna nigo kubwatirana kogendete kwane kigwana gokorwa gati ebyama ao ebyo bigosira iganga yae Omusike Dr. Fred Matiang'i. Matiang'i na nata last time igata the coalition. He has decided eraba accommodative. Abante bare tobote mbara bako mate ya rosi kiame Kenya chaka fresh mbara bako teba agende gusabere Jubilee abande bateba tianda bere UPA. What we have agreed muna bande bi byama bare bako mo support ngeringa it will make a coalition e actually ganta ko bare nini emet Aaron Ototo Nyangiri Etembe TV. Mwanzo murigeria gutigara ase amangana siasa ya Dr. Fred Matiang'i oyore omunyakiro gwikia mekyo kia UPA na boigoro mo MC we wodi yerigo mo Omusike Nyambega Gisesa nigabire umurai obwangoigo gwesokia na kumwegerera omwaziri omokoro Dr. Fred Matiang'i nigo bono atebire nigo barache kumubwate siasa njira engikirano kigima na boigo nekeranyari gukonera siasa chae Fred Matiang'i anamono igoro yekerogo gosekeranyarete gukwana igoro yekerogo kyobo jumbe ase ebunge eri ya Kitutu Umasabe county ya Nyamira wancho murigero roboti oro no rwariganire no muri Kitufat Gade Gisemba asereta ngoro ku Nyambega Gisesa mo MCA bwe ward ya Rigoma na lebo maido mo jumbe obo Kitutu Mheshimiwa Clive Mbanegi Sairo nwakorwa se ward ya Rigoma njene vota yae nerene vota yane na nimo maite Omusike Gisairo nabasike bari Omusike Onyonga nabasike bande nabasike bari berure ko bwatesia Omusike Matiang'i kobori obo president because there is nothing wrong no Omusike Matiang'i kutaka wazo shit no muntu atagete igonje ntebe nga ekera abantu bahansire ko criticize Omusike Gisairo Omusike Mojumbone igasia gokora mbuya mono nanda mangana ali akwanete Omusike Matiang'i akwanete ritkoliri na bara bere taken out of context lakini Omusike Matiang'i atebete abasike bari bakomugwata zisori Kenya ne ntambe gwikaende kire region ya Kenya no inje ngora taratore nere Omusike Gisairo ngo tarare nere Omusike Onyonga ngo tarare nere Omusike Machogu Omusike Musina abandi twana banyorambo time yugo tara na libara campaign Kenya nenene bono nganje cha person ya UPA abantu ba United Opposition go ikerana tora agreement tataza United Opposition yonspi tojo kufile candidate ya mo bade to bade by election ya Nyansiongo totore by election ya Kerenyo na totore by election ya Nyamaya tote bya bantu murangiro njira murarangiru inukaria bese na ndento ruete mono twegure nga rit koria mambi na mambiende abantu baba Kenya kwanza
babate plan yo wanza kwa bantu chibese ikagase mawa ward na asenyama ya ward tote ya bantu beto inu kari chibese lakini mumanye mwake kura ino asomoske matiangire ko sawa bakchukura bakere candidates baito ba UPA to ba unveil bwangoiga within the next 2 weeks ndo tokore function choko ba unveil gongo bate bakere candidates to ba UPA baje basoka asimole na ni mo maete erinde mo ba support Monjo murigerea gutigara ime county yoyo ya Nyamira na injiremo yo gutingia obokoreri bobowenia ase county yo nikobono serikali ya county yo kubwaterana ne wizara yobochenu eyo korawa na Dr. Ronald Mogoi nikobono litukoregoro banyalite wasioria ebitanda emyeyemo na 50 ebiye ebyo bigo chigotumeka ase okubakonya abaroire abange eryo kugendera kwenyorera obowenia ase nyagitari eyo na boigo nigo banyalite komenta ebitanda binde bine ebyo bigotumeka ase nsemo yabange na kogongeria abana bunenchiremo yoko neke buna abana nkogongerewa bare ase chinsemo chire ebuya umurikito fatigadi gisemo norobotiro ase njira engekirano Serikali ye kaunti ya Nyamira kubatirana ne wizara yobochenu imeye kaunti eyo nigo basioririe ukugurwa kwe bitanda emya eyemo na 50 ebyo birache gokonya abaroire abange konyora obokoreri kubare ase nyagitari eyo enene ya Nyamira. We have acquired and installed 150 new patient beds. This is in addition to the currently existing beds that we have within the hospital. Therefore, this will reduce bed shortages and allow for more admissions while ensuring that our patients are recovering in a more comfortable and less crowded environment. Nonya nigo serikali ejeiga nigo yamentire ebitanda binde ebijya bine ebyo birache gutumika asensemo eria abasubati bakwiborera abana. In ensuring that our mothers deliver in a safe and comfortable environment, we've also acquired 4 state-of-the-art delivery beds. These 4 state-of-the-art delivery beds, one is an hydraulic bed and 3 are electric beds. These modern equipment will ensure that our mothers, as they are delivering, the physical strain that they undergo is reduced, thus making childbirth safer and more comfortable within our facility. Kukwana ase nyagitari enene ya Nyamira nigo abarwaire basabirwe utumia amarangeti na boigochi uniformu ekyo kyagurirwe eryo kurenda obochenu bwabo kubare ase nyagitari kuvalia uniform ya wagonjwa kama uko hospitali. So kuanzia leo vile waziri ana unveil these uniforms and linen, tunaomba tushirikiane nyinyi wote wagonjwa na wahudumu wetu wote tuwe na sare, tuvalie sare. Hospitali imeprovide sare kwa free, tafadhali tuivalie. Hii ni njia moja ya kuzuia magonjwa na pia kuhakikisha kwamba una environment nzuri ya care katika hospitali. Ensemo yende nigo bakwanire egitambokero kya serikali ye kaunti ejeiga kyogokunya egesima kya mache ase nyagitari ejeiga anene gukora omuchando wa mache oyobeire gokorekana ase nyagitari ejeiga ase myaka ya etire. Also achieving another very important milestone, which is water self-reliance through the borehole. Tumekuwa pia waziri tukiona picha za mitungi ya maji, watu wakisema wametumwa nyumbani kuleta maji ili wapate huduma kwa hospitali. So that is now a thing of the past. That never happened though, but it's a thing of the past. We will never experience water shortage here, and that will ring-fence and reinforce our resolve for proper care and infection prevention, especially around patient safety. Hingo ripotera getembe kurwase nyagitari enene ya Nyamira egegotoka imeye ward ya Township West Mugirango inje Fatigade Kisemba.
Koirana ase kaunti ya Kisii aborokiwa gwetania emiyemo koro ase chiamate chiokonyora wainse ase eskuru yoboroso ya Nyakeiri emewodi ya Sensi ebunge ya Kitutu Chache North ekaunti eyeiga nigo bono banyare kurira yogocha kubeka omokia nabo igo gokoria bia ase amasomo abo aiga nkubwatekana negetambukiro kyogosirwa ke masomo kugorerwa chi uniform ne bitabu egetambukiro ikikyanyarete goikiranirwa na abantu ose no monto ore no kogania okuyogocha ase aboroki wabo oyobo igo ore omomenyi ase ense ya Canada kurengana muno murikito Daniel Ontiri nigo aborokigwa gose nigo abamenyi bechinsemecho banyare goteba buna obutaka nabo bwirire abange abana abange utanyora amasomo yekerengo kiri kiganeiri Erio kwene kibuna aborokigwa kurwase chiamate chokonyora gwinse boigo banyereri baga ligosoma buna bari bande asoko basira kibirengererio na kwene kibuna ngororekana bari buya aborokigwa baiga nigo mugasorero babwatukirwa obokonyi which uniform ebikoroto nebinto bigutumeka sekirasi asa aborokigwa gwetani miemo ekyo kirachiko bakonya asoko kolie buya tutomete iga ase skuru iga ya Nyakeiri Comprehensive School tugapima abana chiuni ero ntwabaretera chiuni echo ebikoroto chisocks twabaretera nebitabu nechikaramu boigo nande abana barororo konyora abaiburi babo basirete batari kwenyara buye igarene na baro babwato buremeru bugete na baro buntu ababeka ase program ye chiuni twabaire next bono nande nto bwateganga yokwenda chiskuru chinde totete gukora chiskuru chonspi chire Kitutu Chache North iko next nto bwate skuru nande tokogenda mobe tayari ngocha turase muri eganga ya masomo negento kya muhimu sana omweshimiwa Nyarenji igataite korora ng'abana basomire igataite korora ng'okonyira abataka igataite korora ng'okonyira abantu bonsi babo Gitutu asense mwende omorokia bwaboroki bwabaiga nigo baigo agokere getambo kereke omenta buna omogoko bwaboroki bwa no chikorekana asa masomo korenganigwa ninchira babeire bagokoria kurwasa matuka magega ntubuna balimu bono we hope abana aba konyora batabwate none uniform bono nsichindo mchwandoli babwate nonye nkurunka because nabo yale konyarekana matukande mbago che school because they don't have uniform now that you have assisted them kwa bakonyire banyole uniform mbate batoke bali present every day their performance now will be good toigure buye muna abaibori elinde na intwe school ya itero kane buya roja bana babeire smart bonsi bi igonya sao itotigagosenie ntuonde tanya koreta gaiga noyo bwe katwaro liro mutangani oko abana abaetete bakarika abana marieta ndoro jigende lakini bono twarorire gento igo bono rende tokwira nimbi ya mono onyumanje maya Joshua Makori Nyarenchi mwakili asense ya Canada umwibirwa we wodi ya sense nigo abeire gati yababwatani balia babeire asomo stali obusyo asige kabono gosira masomo boigo obeire kagwe chandera na kurigia chinchira chingiya aso gosira bana boda boda kwerigiria gosira chiamate chokonyora gwinse na kubwatuka nonyene bitamba byo bachino asichi skuru kurwa sichinsemo au na mono asebonge ya Kitutu Chache North nkuruboterega tasini kyagetembe litrane ngurukwa Daniel Ontiri Mwancho murigire na boigo ya mate mokoro ase kenyoro kia mabuko egotuka ime ya Nyaribari Masaba ase kaunti ya Kisii nigo bono ere ase omusunte ime kubwatekana no kubora kwa mwana obo asereta Donald Marita koro alitukoria Jumapili ikiyaeta wika abono oyo taramanyikana ase agotoka nigo bono ya mateyo yanyare goteba buna nigo omusaya oyo abwate obokumu bwake bongo gosomo chando okebongo nakero babolire onde bwensi omumanyete anyare kubamanya ase omwanchobo are Gabriel Nyakundi norofotiro asenjira ikobwatia Yamate eyemo kurwa sikinyoro kemobuko yugotoka asebunge Nyaribari Masaba county Kisii nigo bare asomusunte kubwatikana no mwana obo inyara kubara kurunga kurwari tukore Jumapili Yunes ke muntu Marita injengina umwana oyo omise dikuruga iga Donald Masodi Marita mambi Jumapili akanyora nabukire kumuboli na kingonyorero ngoli agantebe yaya ngochande
ncherende ngakanyache tachicha ekera tacha titukeri gaika kuchimorogoba tachicha bakasambi tanguru kijoni nyer maiso anka umwana no yomuro minto ona bananya tumongino bakadanga ya umwana ombulire ku Jumapili nigo amintana gotebaguna nigo mwana oigaro kaneteri tukore Jumapili ase kanisa ya Mabuko Catholic Church nabaigo agaso ase inyangi yaringe asensemo yabogeche nagendete kanisa ya Catholic Mabuko rugura naenda akarworo akaende nyangi yaringe bogeche bono kurwabu nachikomo nyole sakolete kiondeta yonte beti sachete bono gesu mwana ya arugaiga imbwato mondo ebinte binge bisaregete kireke mogete neine ekiagera ngoboka mambi neira na morogo asebaigo amentana gotubuna nigo akire orboti asebitase nibenye nyimbo wikira boniga ase ataranyara komonyora Jumatano nkagenda ibacho ngake riboti ngaewobi ngacha kero nacha na murigiri nkagenda ngaibunaroreka chibi ng'ombe ngaenda chibi ng'ombe nganyora tayo ti mwamu ye kore bwate bibungo bitatu rongi abegete rongi dark green na ibikoro tabegete chopeni ejicha sandaki lakini nene konya chasire koera ne Kiswahili okwane kegusi utatigarenda bwate kasoro yo monkonke ora kintu ko yimanyonyo atura ikanga asali asibaganiri onde bwensi uranyare komorra kubakira esimigo se gwa koroboti asegete seni kebenyimbo kirange iriyo kumonyora omwana obon arare kita seni kya bodi sikiranga keriboti goswa mujibu asanya sabo bwe musabijibu osejibu egereba ose nambera base screen einambe inere yo monda gwa kegere tumanye nduto gusabanya sakoreki umwana yatoge ayirande gochanga nonde bwensi omoroje sale nangu jesikimurugoro gaiga nabago tomutebye sale egero umwana iranenga kingo reporteri ya geteseni bonjite kende gikomike getembe kurwa sebunge nyere bari masabe account ya Kisii jenguruko Nyakundi Gabriel Kwanza mwigiria ase oroboti oro korwa ime ya nyari bare masaba no tokorera ikionga chinsa chabona mambikore ndigendera kubwati omuroberio irinde chinyare usanga ayagenderete korwa igase orogongorwa gusina bwo korwa isiko ya gusi narari ale nonye nase chigazeti chirituko lya rero tobusaguska ikiyagera omuroberio bwetone yagetembe negenderete no genderete Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amigiri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwigiria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine ichekerero nebinde binge nkwegelie bare amangana a beauty and hair dressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebinto ebinge byokwegelia ICT gwetania skuru ndiyonse era sorogongoro iga asama ngurukwa Alpato Maliba mwalimu manne ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi naboboliri moleta abana wache skuru linde banyore system cyobufundi
boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cyomuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche ni company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bia artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebiringo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute niki kutoka kilomita eyemoyoka kurasomochi umugwawa asepare nene yilami yakure konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoso. Na yonyolire kwaletiro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakire simi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirinkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mange mnabono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chitent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase koroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Nyagitari ya Medford nigo egokorariria itko yokora umunyagitari ryabosagose free physician consultation day tariki sano mutinyu kyanda umwakorega nigo bararu obokorere asichinse mo chikubwatia free cardiologist na physician consultation ECHO asibali babwate sha na inpatient boygo asibali babwate co-pay for outpatient VTIs BMI litkeyo emerongo etatu igore yemyanigo erarusiwe asobokorariye borakorekana litkeyo boigo emerongo etatu igore yemya nigo erakore asibali bakubweniwa litukeyo mbarokiwe osembakonywe amangana afri sha admissions boigo sha registration na boigo korawa emetinyene naki ogwakana patarere tukeriga ose obakiresi me ase number 0101-001-127 Goseba go 0762-105-575 Naboko batarera nyagitari yure ase pare Kisi Referral Hospital Road Nandinchu litukerio. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji aho asiligolirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo aho mbabwate chitangi aho nawe gukurose company aho locks and accessories babwate chichogo se toilets ejojire c'echingenjo aho nabwo n'ebintu bigutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabwo ne tap babwate bintu bigokora plumbing aho babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo aho babwate bath taps
babwata chi tiles echichire chechingenjo ao konya bale boigo ebintu buna bono wall to wall carpets nkonya bale boigo chirangi kurwase chi company ao ase babwata chi machine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo ao babwata chi gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seligolirense niko bagutuka ase nyombere manyakanta buna Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbe yo muchuyiga obusungo asamange naboko bakiresi bibwetera se chinamba cyabo 0703943972. Kisi Impact Institute of Science and Technology bakorereria Aimtech ya September asibakura chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages ne chinde chinyinge asamange bakire SMS number 0705 773 142 0784-663-693 Nubagotoka ase umuchubusungu Twin Towers aserirungo Elia gatano na gatato Incho ayirira bwiri kibono Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende kensi uraganie bagoteberie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwe kasure asubwango eduke liga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyo muchuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se chinamba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ndagira njana gwansabuna iyero siri na Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asachinse mubuna outside catering. Asemeyega buna chinyangi chionze, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankwena nabare obukoreri asachinse muboygo buna decorations, chi tame
event ebirogo chimesa chikeke nabo igon kuru barobokoreri bwa public address system yubagotoka mbarabari ne skuru y'uboroso ya jogo samange bakresimyase namba 0797119986 Riziki Caterers ubwansu bw'endagera. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia chisovaset ebirugo bye chisovaset bagomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirugo na boygo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira. Gagi. Omwana yo boy, tikanda ndango ichibesa ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwapo ichu wakali. Hai, wana ichibesa kwenda mpulingi, pulingi. Hemeito ya bana bakuchere sukuru. Hemeito yo konyora bana chisare. Kwara zangu ra duniani kaki horoje baka nabwate baka ebintombire bakoro kwa chiferi veti. Chikorozi ebirogo biechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu gocha moye binto koruga mwapo ichu wakali. Hili, omuganga chemisi onkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari na boigo ebirugo bia leather. Gusechi sofa set chia leather. Gwetani abo nigo kubanyor babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo biao gusekende gionsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutoka nigo bagutoka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Oru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gionsi bakire ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo Juakali Store na bariga ni mwesto kole biashara sobwamo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwesto Gagi. Gagi, genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Juakali. Gagi, egotoka alinsali taracha mbili. Gagi, ligere libudango kuanete, omushi omubihili. Gagi, nariri goli kwa sarense, ebinto nago lire gagi. Boy Juakali. Hai! Hili. Gagi. Hili. Hai, ngogongonya. Mushi omubihili. Kulite bintu muri mamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga anniversary na yenda mangamna mono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimyase namba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department,
Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Kila nafsi na ita Orari ogokwa kwa mongina Salome Nyaboke Ongwae, yaro mongina Onelson Ongwae mnari. Yaro mwibori mwabo Grace Mra Ongwae. Yaro mwano nyagosira William Onchonga na nyagosira Ana Onchonga kurwa mwakibageni kitutu cha North Ebu Onchonga. Ngina Dennis, Obadia, Edna, Nevian, Bethwell na Maureen. Ngina moke mheshimiwa Mugavano Mokorowe County ya Kisii James Alves Ongwae, Alice Nyagosira Bosire, Edward, Dr. Enoch Ongwae, Nyagosira Evans, Margaret, Mike, Timothy, Lilian. Ngare Nginaviara, Rispa, Dr. Laban Thiga, Robert Nyariki, Alista Mbura, Wego Elizabeth, Nora, Lynette, Bernadette, Jelia, Pamela na Matthew Osin. Ngare Yomwabo Nyagosira Obiero, Nyagosira Milka, Nyagosira Maria, Nyagosira Manyora, Nyagosira Sagini na Bande. Ngare Mokoyo ya Professor Bosire Munari, Ambassador Yabesh Munari, James Gesumwa, Nyagosira Mwocha, Onsongo, Nyagosira Arande, Nyagosira Boyani, Nyagosira Mura, Nyagosira Gechemba, Nyagosira Mukaya, Nyagosira Steven Gesumwa. Ngare korara ya Nyagosira Andrew na Pacifica Makori, Daniel na Grace Thiga Korwa Othaya, Nyagosira Samson na Helen Obwaya, Justus Mbura na Nyagosira Monica Mbura. Ngare ngina moke Jeremiah Mayeka, ngare bamwabo Oreni Kenyenga na bamwabo Kefa Arande na bamwabo, Nyagosira Mukayonde na bamwabo, Ogonko Nsongo na bamwabo, Nyagosira Gilbert Omwocha na bamwabo, Bota Mosoti na bamwabo, Omariba Omara na bamwabo, Tom Mokaya na bamwabo Munabande. Bairi na basani maendra takumbrana alia senka yabo Nyagotorioma Professional Center Somuchu Nairobi, Riara Valley Apartments, Gatura Road, Nairobi Keraritko. Moberoye ni wachira senkendi ya Aga Khan Hospital Mocho ira Somuchu Nairobi. Mochango maneno korekana itariki kiando mutinyu kendo mwako yega Maxwell SDA Old Sanctuary Nairobi asenka ya Nyagosira Boigo ari Nyagotorioma. Nyagosira na korerwa masabo asenka ya Maxwell tariki 10 nigo ara nigwe tariki 12 umutinyu kendo mwako yega asenka ya Nyagoto Village Tioma location Maran District ase county ya Kisii. Gatembe Television, Magatembe FM, tarangare yetu. wale wote waliona katika tu Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege
Karibu sana na ineo mwancho mwariria sense moyo yechi gazeti echinga kechiga twocho kurigiria narariare asechi gazeti chiri tukoria rero nabo igo narari ari agendete gukorekana asechi nsemu oime yinse yeito ya Kenya kobwa mono kurase orugongo rwagusi mwancho mwariria nerebuya gusugeria abantu buseti muneraiga amashabiki abogete mapema keuma Brian Quiver na boigo Chantel Shani topate Festus Kipruto to timete singo areke gusi na boigo kuna bono kerubo boss agoteba kerubo post Perius agoteba ilitoria Perius agoteba tunde in kama kawaida kerubo Madam Boss ofukutumanyanga elitiriga likoteba nga Perius ndireriga konene nelita ndochinga elitarigia sana pia mono kiguma Bonventure Mobisa ne agoteba nga kurwachinsa muchiri chakirwa omosocho noare ime yomuroberio goika omoerio mbia mono kigima na abo igochinse mocha Facebook moncho murigira soko nyoro muroberio iga ya masemo una getembe TV ndochinga nabange basangete ujumbe chabo aroro kurinde mbadi Brian reniga otebanga igago chana bandos muitu wa tari magana bandos muitu ndochinga bonsi bari ase mitano mbe bangete kigima eriogo swase umurobiri umuigwa babakinami agoteba makime present incheno umuigwa babakinami na agotebanga no ari me umurobiri na mama watoto akumuruka Faith na boiga wote baba Victor Mondo Mienda Salome Onyoni musori bwege susu Lydia Nyaboke Omosai Juma Keri Esteri Jani Mo Moreka Kajeni Ntobate Kajoze The Best Linet Mokogoti Bobiero agote watoto la Kisi Surambaya Rosafi Beatrice Erutei Jack Nyaboke Mokogoti Onyangaresi Sheila Kemto Kefason Bosire na Vincent Amisi akopate winga baso ime yomurobere asinjira ere ya bene kigima Victor Embaskini Isaboke ni agote bokoro Kisi County Virongo Ward pamoja mbia mono sana kwani abantu oba Virongo timiti Virongo ya mate ose ya ruguru lakini enerebia kwani abantu babirongo nende batei basoime yomurobere Bonventure Mobisa agote bokoro chinse mocha kira umusocho ndocheno ale chinse mochonsi yerebia agote ba gwika omoerio mbia mono sana Victor Mondo Mienda agoteba following aniga kenete go follow a represent from Kilimani tuko pamoja hadi tamati agoteba na mamu abo nere Agnes Mienda ndobate agoteba tatu mabonere Richard Mienda mbaba akobolinga babo Anthony Ragori Rispa Waro omoigwa wabagetutu Thomas Ondari Joshua Mbuya Tiremba Vini Sanganyi Boniface Mokamba Penkila Lydia Nyaboke agoteba Mokogoti Nyangaresi emsurengia Sheila Kemto Masai mwenyewe Surambaya Rosafi agoteba nga naboigo rasugu nkaibare mbia mono sana baso ime yomorobelio nebiro byabo mambi abo chinse mocha Facebook butambikira ngo kuboria enda kurika ujumbe yao kwa manyereta naboigo chinse mochiri okorwa etimu yao nereri abande bagosoana mwabo kwa boringa andake ayo mocho morigere kero tari kurika ujumbe usaboteba noreme yomorobelia ebweka tori na family yao aroroko sonye tobwati sonye toracha kenke kyagere nto andake nebiko no bote no abayiboli no kwate usi abayiboli gusumuntu ndo bwensi oli angena ina buku mwaligania nekare asiriro bali agusi nyare go tune in miyagetembe TV Fred Moga agonte benga watching live kurachinse mochianya Kinyomisia Secondary School agoteba MSD Call Fred Moga Moturi komo mpaka omoerio bia muno sana Bikundo Elijah agoteba kura Karen Ngong following salimia watu wa Karen abantu ba Ngong Road Bonsi bakwani obate babe tuned in waseva wakwestay they should stay tuned in Oscar Ogembo wa Misiani agoteba kurwa South B Nairobi na watch news zenyu hadi tamati mbia mono sana agoteba thumbs up na boigo waima baba yao omokoreri abambari bakuru kwa
bari bakora emirimo y'ekanisa waima baba yao niga goteba etwani ebugete ekigima ase enchera ere eyabene timatinga waima nkayobwatete omorobere koro nabo igokera bose nande no ara sense meiga gotanga bwakire buya usi bono mbuya mono sana embura netwete ase okoro gose chinse mochiri bwatete omorobere koro embura netwete aroro ahenga ikwabokire koro mambia bono mbara biore na barabu Alieta Simira Hamik awataba live hadi tamati from Murongo University hadi Suneka Bonyando tuko locked in kwani abarokiwa bose barongo University wakonyora basubati bakurukwa wakonyora musubati okuruko Zainabu wakonyora yonde okuruko Priscilla bakwani kigimo bateva soime yomorobero nawe abantu babonchari abantu basuneka amaiga anabawe ikasenchira yabene umusori weke susawata watching live from Nakuru City Salams Club kama kawaida. Richard Ayoto awata watching live from Malindi Kilifi County niko ndani mbia mana sana Richard Ayoto jana nilikuuliza andakenga aye nomo gusi ekirate bitekoro wa Kilifi County na baira netaga teba je nomo gusi menyete chinse mo cha Malindi iko kwa manyanga abantu kuro chinse mo chiri cha nyanja kuro chinse mo cha pwani Kenya no bare me yomorobere jeria kerubwa ko teba manama Barren Kingdom wika nka Kisii County kama kawaida. Ujumbe ni mingi lakini imbuya keki madani kana mbane onchiri nigahota bakura utanchi igomanya mache bomogacho bobasi enjoying the program so much. Christopher mbia mono sana Christopher ahoteba koro chinse mochiri cha magena nigo are tuned in watching live hadi tamati mbia mono kigima mwange andiritkeri hari arero Isaac omwana omuzae permanent awatakuranya vituno abo machoge burabu niko ndani following from Nairobi Kebra Showground mbia mono kigima Mungu tu amini akuruka Mungu tu amini akote hi members. Do you allow a new member? Why not? Of course, why not? Karibu sana. You're so much welcome. Awatebanga Mungu tu amini. Awatebanga nyasaye bweko kwigena na ndili na lindo cheri tagotumeka chinseme chiga cha Facebook akuburinga abageni nkwanchiro abaregosa nkikiragere abageni mbanchiro gosa onye kole chinsemo cha YouTube nabo gusanga ujumbe yago ariese live chats tweba komanyeri tachinsemo chiriore nabo igo andake mbaravi bari oganiretia maya aseri tukuri rero mbaravi bari oganeti pasoime iyo moroberio mbadi Brian nkagirete ntwa kwa na aseri ogerimo hasi amangana yaiga ya ndotingana babwate akoroka na bwate bando seigate tekwana na lakini tari chinga kichiga na boigo tinda beba ko sitinda eba ujumbe echeino oyoiga mochukoro oyuga akoroka mochukoro wabaki wabasiango omochukoro wabasiango naki bwakiro ujumbe yao nigite aiga Getembe TV. Pastor Henry Ayora agotebukuro chinse mochi abo gita mark me present mbia mono sana. Wilfred korochinse mochiri cha bonchari nigagote good morning Matilda. Smart. Thank you so much. Ine mambingia nabo igo oyoiga tina manyanga editoria yagote banga hello Getembe TV Chinderu from Gachuba. I'm watching you live. Mbia mono sana. Chinderu. Nabukuru kwa Chinderu. Wow. Kwani abantu bagachuba timetinga ne Chinderu gose ne Chinderu. Okay, amaleta nare I think to vanto so ase ground to manyenga amaleta aiga naki agwato kwa korene mbia mono sana ase mwensi bali mogenda to gusanga ime yomorobere gabweto ani Getembe ase ritukeriga rituko oria bene rika ujumbe yao cha se number 07 2644 73 67 elieta chinsemo chiri mwatete igo chinsemo chiri okorwa nyekoro chabantu base inombara ikaiga so morobere batag nyana abantu babonchari abantu babo getutu abantu baborabu abantu babo basi abagotoka chinsemo chiri ya nyari bari amasaba ya chache bugetutu ndubate kitutu masaba ndubate kitutu chache north na boyo kitutu chache south chonsi abantu babugirango south mugirango north mugirango west mugirango mwensi eyoenka gose nyara koigwa no more ime ya ekionga kya mugusi ose omoroberiga gutwani ya Getembe nere buya chinga kichiga turigiriri ayari ase chigazeti cheri tuko oria rero na senchira ya bene mancho murigirira
ase ekero tukuriga gazeti buna ritukoria rero ngo chaka ni gazeti ya Daily Nation. Gazeti ya Daily Nation yeritukoria rero igondo chekoranga ekoboranga why Ruto Raila saved Sakaja andake naki omoske William Ruto na bwigo moske Raila Odinga banyari kumutoria umugavana bwe county ya Nairobi moske Johnson Adha Sakaja nasiki aba MCA kurase county ya Nairobi unakonye barobirie kuchokoenekia una nkomurusia bare ABC omo governor bwe county yo moske Johnson Sakaja korende bono nigo korengana no nyaneri tukoregoro ujumbe twabwatene ringa omo governor yo nigatema kumnyokera serikali ga ya broad based no konyurengani gare kosini garomo governor utirase kiama keri kose abwate ticket ye kiama kia UDA korende ngabono wetirase okubwatirana gwe serikali iga ase kiama kia ODM na boigo serikali ya Kenya Kwanza niko omoske Johnson Sakaja makumobole nonyo moske Raila Odinga anyare weswanania gose na atori gose kubolia ba MCA bali ime ODM fanyale kumusira tiba mwaka isiko ewote a compromise a president and ODM leader met hostile Nairobi MCA separately to broke truce. Gazeti ega ni gondo chego kwandira nga nonye obututukano bwabete bwokoene kiwa ni gobono omorai bwinse na bwigo moske Raila Odinga banyarete gukora ebikaro bya bene na ba MC abaiga gusaba MC abo batindiete kigima kuro ase county ya Nairobi iri gukwanira ogwako isiko kwae omugavana omoske Johnson Sakaja batabanga ningi kiagerete andake bakamotoria worry about disruptive poll campaigns in the capital city if governor and deputy are ousted nabigonga oko wankoraroro ese gotoko mu governor we county ya Nairobi unyare wako isiko kiagera obututukano gosechibura niko kirabechi kwene kiwana boigo chi campaign chimbe wekiraniwa ase county gosomo chomonene bwensi ya Kenya yoro mucho Nairobi na boigo fear of a showdown with former DP was a deputy president Rigathi Gachagua in by-election and impact on 2027 andake ningi kiagerete omoske William Ruto na bwigo moske Raila Odinga pakemuke getambukiro ngabanyare ko swanani eri kumutanga Sakaja tagenda isiko osomo governor Sakaja ta ko isiko ikento kende ngotatiga iburaburu kwene kigose chi campaign chimbe chiko chakagwa ene kiwase county ya Nairobi asensemo yende nabo erabe enchira yoko osena bokirabe getambukiro yoko gosereria egati gose oburai bwa matukaega ikiagera nabo konyoranga omugavana Sakaja wamwira gosase gose ese romberi yaye omoskeri Rigathi Gachagua eyobono erachiko gosereria abarai abaiga bare obviously ase obuchorio bonene bole osio nabo igo concerns a broad-based government critics exploiting Auster plot to derail Unity Pact nganande nabo bono ekoreto muchande kiagera bali bonse bakwamereria serikali gose okubwaterana kwa serikali iga ya broad-based bono barachikonyora libagari nene ryo gosekereria serikali ikina kiagerete andake moske William Ruto no moske Raila Odinga bakaranga nerebia bamwegerere gose bamutori omugavana Johnson omugavana wa county ya Nairobi moske Sakaja na omugano yini korase gazeti ya The Daily Nation yeritukoria rero page ya kane onyore asinchira engikirano ukigima na governors step up resistance against executive decrees omoncho morigerere page ya gatano narimo nigobona abo governor banyari gutena abokongo ane muno erioko amereria igati ya machiko ali abiriga kubikwa ne serikali enene ane muno ayokorora kana abuna nigatete kogosereria utawala yechi serikali chechi county na sikikero kurigire buno omoroberio o procurement usaya ungachikonda chitenda chonsi chinyare kwena no gwetira asinjira ye mitandao yekerero gose gwetira gutumika chinjira chekerero gose electronic procurement platforms nigo bono abo governor bange batebiringa serikali enene nigetete koswanana gose nigo yaswanana kigima obokoreri bwechi serikali chechi county ngobo sipoliti bogo chigotoka aroro nganonya nabo obokoreri nabo butachi kobobuye kiagera chinsemo chine njibwati bunabona magana internet gose nga atari county chonsi okonyora magana na chistima chikirane taro igongo kuchikwana na chikonda nigo erabe egetiro wetirasinchira eyemetana omugano yora page ya gatano narimo ngabona aba governor batemire kubwaterana
kuamireria igati bitambukiro biri serikali kusema chukali serikali ya Nyareko bagi kubwatoka aringete ti serikali chichi county na sepeji ya kabere ukwana mangana yechisemi wate bicha ya omo waziri wechisemi Muske Julius Migosi Ogamba nekire wate puzzle of August schools learners and lost billions igitanda wiringira roro ikiagira bono chiskuru nchiraro chikwewe chibesa chinyingi sana kwa asikiganje ya serikali chiskuru echi chitayo kose Ghost schools na boigo aboroki wambaroro okonyoro mubaro obwatokire gochase ya serikali nene vuna aboroki wabare asi chiskuru umubaro uyu otari uyibwekene kose aboroki wa baroro chibesa school fees wakano serikali wakana chibesa aboroki wabo batari we exist kose batayo na bono niko ekoranga wetirasi enchira buneyo kose okonyora chiskuru chigotuma chinamba chiaboroki wa chinamba chitaiyo abantu batayo metonye skuru teyo lakini atoke serikali ngo batukere chibesa uchiasigete kwa mwire gotevanga ntu bate skuru bono yagetembega igat atevenga skuru nere kurukugetembe ne ya serikali ya guchibesa igeminitinga no nyomubaro okubwatu kwa bwaboroki wa uchiase serikali na boroki wa batayo chibilion chinyinge chiasire ase wizara yechiseme wetirase emirobere bune bikose wetirase obokora bunobo mugano yini gora sepedo ya kabere gazeti ni ya The Daily Nation here tuko oriarero na boigo after 45 billion Kenyan shillings NTSA deal tycoons sugar trade businessmen Farid na boigo Sheikh na Jabir nigo Gaiga were eyeing 45 billion Kenyan shillings smart driving licenses tender have made an aggressive entry into the sugar industry. Wetira ase amangana ekyombikiga kya National Transport Safety Authority omancho murigereria ekyombikiga kya NTSA kyokurigereria mangana yobosombi bwa para nigo obono weteranga ase chitenda chiri bagendete gose deal ebyasara biri baligete gukora nense ya Kenya nigo ndo chingana nde aba kolime gose abonchoriria abaiga abanene kigima unabono yigo manyakanete na Farid Abdul Raraz na boigo nebwate Sheikh and Jabir Abdul Nasir Al-Kandi nigo bono nande banyare kurigereria gose batete guswanana konyora chitenda gose gukora ubonjorire kigima ase amangana yokorosi wa wesukari aiga asense ya Kenya ino muganora se gazeti ya The Daily Nation gose no rondo china ndo wirete libagari nene kema okonyora se page ya 5 na 2 ase gazeti iyo irino nyara komanya nararia yiga gose chikonde chiga abaiga abanyabiasara abaiga batete gukora ubonjorire kigima nense ya Kenya ikirenga kyabo nkireki kumugano uyu nabo kanyora asinchira engikirano kigima gusinchira iri ya bene kigima na gutigana nayo ekiro nkorigereria igazeti bunabona igazeti ya Taifa Leo kuri gazeti ya Daily Nation na wigi ya Taifa Leo kiro chiko bwatani gusichire chinyombe yemo nigo ekotewa ni mwosho mmoja ebwate bicha ya Governor Johnson Sakaja ole andake inkigeko kira ekwerera igo egoteva Governor wa Nairobi anusurika kufurushwa kwa tundu la sindano baada ya Ruto na Raila kukutana na MCAs omo Governor yekasakaja konyo utirie nga ni garure muno konyo wakiro isiko korende bono omurai wense na bwigo Muske Raila Odinga omurai weke makia ODM bakanyara guswanana engane yo bakanyara gukora ebikaro byaringe ebyabene naba MCA kurase county ya Nairobi nabo igo kotema akomwegere go moncho murigere kiro kurigereria bicheyo mugavana bono nga bono andake nabakotwara ali bagali okoyana Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga walichangia pakubwa katika kumwokoa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja asiondolewa mamlakani na madiwani hasa kwa hofu ya athari za kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Ukurasa wa pili ase gazeti ya Taifa Leo nyoro mugano yo asinchira ngikirano kigima na boigo gutigana no mugano uyu anebwate aiga mugano oye Muske William Ruto na Muske Raila Odinga wote ndoa ya Ruto Raila ya ibua joto
bono o enyomo yega ya gisiasa gose serikali ya broad based ase page 15 na limo gose page 16 ya gazeti ya Taifa Leo egote bona uko rosiwa wa serikali yega engare gose serikali ya broad based bono nkubwatie umuchando egote ukuruba umeanza kuzua mchecheto kwenye kambi zao bono niko bachakire kutwara gose ukungusana na chiseki chia chakire kutoka ichime kegima ekati ya bari ababwatani babo gose ababwatani w'ikiama kia ODM na boigo na bari me serikali gose bari ime ya Kenya Kwanza na umwancho murigereria ayone gati yari area gazeti ya Taifa Leo korende na boigo ntobwate igo munyanyimbo nyarete gusiri ubugima bwaye asinseri ya Haiti winyorenga abalimu usabanya nyimbo ntobwate policemen bali batumete gocha asinsi ya Haiti kwenekia oborendi watebanga aliyefariki nchini Haiti atambuliwa. Afisa wa polisi wa Kenya aliyefariki katika ajali nchini Haiti ametambuliwa. Bono yonyarete gusiri ubugima bwaye asinse yo nyare kumanyikana nga ningo na abantu basobo barabia baiga page ne yakabere ase gazeti ya Taifa Leo. Zigo la lipa mdogo mdogo bono ase bali bakwenyorera lipa mdogo mdogo bakonyoreti simi chama kabeza ko saving biga byo gwakanira ake muntu wacha kutabuki egote waadhiriwa wasema mpango huo unatumika kama mtego wa kibiashara epejine ya gatano nigegote bona abakenya abange niko bakorera ekiagera anda kechinga kibabiri bakwenyora no nyechilone usibaho kabese kende gionsi chinga kicho gwakana niko ba nga abasongo bagotenga ripe diali kuseba gwakana bagusibigwa konyora ngento kwarenge kugura gusene chiribu 10 ekira ogocha konyora ekira ogocha okora gwakana chiribu 20 ekiagera nga bona abantu okonyora nga muntu tabwati bese chiri aragure ebintu biga asinchire mona gukora bono iyo yairira yaba omosigo omuntu okonyora nga nabakoborwe ndagira onyene simi yasieku akabikwa bwate kwa bwana tukukora businsa porageri abantu kwanyora nga ekobeterere bwakana esimi nakabesa kali abantu barare nchara ekiagera seminari ke usie kuna mangana igo pondo ngano nyene serikali yachakire kurigereria njira abantu abaiga bakwenda na chilon bagutumika use interest rates na kichiri ebyo bese chirugo cyo kuiranika inkerengo kengana ki ekiagera abantu babiri bakunererwa kwetirase ugutinyara kwabo kusekera umuntu abwate ugoiserwa mono kwanyara ngekera ukabese wegento kakira cyo kuirani kwanyara bwakanire gwikamara kabiri usimara gatatu yeri goririri alingi ucha kugora analirore na page ya gatano na gatatu yote maporomoko ya ardhi ya watu 1000 Sudani yote wapiganaji wa Sudani SLM walithibitisha mauti hayo na kusema mmoja tu alinusurika mwancho muligereria uko wateka kweli rabagosi amangana ogoswana na kweli roba amangana ya mabwago kugwa ndochinga engane yoni gobono yanyali tukwira abantu eribweyemo gosiria magemabo ase yairira abantu eribweyemo gosiria magemabo ase nseri ya Sudani ngano yo mubweka onyalite guturiwa nomanyetinga nyasaye nere ebintu mbiroro gosekero necha ya mwire ko banga abantu konyoranga njirate yo muntu uranyale gwetanga kero kumangana na mabwago akugusirira bari gwateka abantu barimira abo mbiri okonyora otogotebenya sae ndake kero konyora nga sense obuna asomenye to botoera rumbora no nyembura teri gutuya sali bintu mono okwiranira omungurumbia moneke agretinse chinde chimenyete gochandika gwetirase amangana yechito amangana yetoigo amangana yembe basukona bona bona omotenge cho nande tukurigereri tukorigoro ando motenge cho noronyare tokorekana abantu 800 bagasiria magima abo igono bo tebinya sae mbe yamone kiagranda ke nonya igasiriro bali agusio konyoranga nonya mabwago karoro tali mange mono gusitari kuswene na bono na liro bono nariate ka gusiri ko baruka tali bantu tali mono likuchiria leto muchando ase abamenye bechinsemo akorende gotikana ne gazeti ya Daily Nation nasi gazeti ya The Standard. Gazeti ya The Standard ne watenganere tofauti yake ngana ki bwati bicho ya murai bwensi moske William Ruto ayo bwate omo waziri wa mangana yoborendi usumo waziri boborendi defense
omosikia omosubati Soipan Tuya nabo igo aiga sense moyende nebwate oyo tenerete aba nyanyimbo aiga sense ya Kenya egotebanga stop this mess, foreign occupation, Jubaland and whatever Jubaland fighters boast of seizing farms in Mandera and even thank Kenya for the warm welcome as citizens flee their homes and the government maintains an ominous silence. This is no isolated incident. From classrooms in Mandera turned into barracks to fishermen gunned down on Lake Turkana, Kenyans are left to bury their dead and abandon their homes as the officials look away. The president is keen on politics. The CDF, who's the chief of defense forces, Oyuga Kariri, is missing in action, while Defense Cabinet Secretary is only seen on the lawn of a state house during cabinet meetings. Page ya kana na boige ya gatano ase gazeti ya the Standard yeri tukuria rero ningi egukwanira nengana yo wichane sana anne munasa bantu bali bakoro orogongo gosichinze muchiri cha Northern Kenya naseki nigekorora kananga Jubaland fighters bono bali bakoro sinseri ya South Sudan abo bakoro chinse mu gusaso muchoma no Juba nigo bachakire korora kana baswananire chinsemo ane muno buna bono banyare kwenyorera emigondo emenene kima ase county buneri ya Mandera nabo igo banyare ko goseni go barorekanire bakorokia okogokiwa kwa wenjira bakwariganiwa asensi ya Kenya ekikeirire bono banyare gusagana orogongoro nabo igo kwenyorera libaga rinene kurinde serikali ekirete umanyete mwancho muri nonye abantu babwate obusibore bwoko buramaremo obusibore bwogoswa andozi bunabonekera ora asensi ya Kenya nabokonyoranga nabukuru ogenda ukore nonye county bune ya Nakuru ugoro bore mo bwao bike biasara byao rochake obo mamenye bwechinse mecho lakini tekubwekana bunakera ora rugeigo so asensi ya Tanzania uchake kwanyorero obore marro bono nigekororokana nga abaiga koro chinse chinde osensi yo ya South Sudan mono nigo bono banyare ko vamiela chinse mogosamale mamange anyarire koirukigima ase county buno ya Mandera migonde menene abantu baroro n'abantu batari abakenya nande ngachise gichabiri chikwene kiwaroro mwancho muriga nganonye ne chiskuru kusebirasi bichiskuru bono byabekiro koba kinyomo chiyo bonchoreria bwechinsu ichichikuru ase enyancha kose Lake Turkana bono ikikeirire ng'abantu bande nonye chise gichabiri chikwene kiwaroro abakenya bange basiria magemabo ekyo keirire banyarire koenigwa korende nga abali batenene tamangana igabona mangana defense tibaiyo mbali gukwana kende nabo igo ekero to kurigire bono mwaziri Soipan Tuya utenete defense tubwate oyo tenete defense forces manyakanete muna Kariri nabo igo omurai bwense nganigo baligiretia mangana siasa mono tibabaraba bagukwanira kindi gyonse nengana yogo cyane kema ase gazeti yo ya The Standard na umanjo murigira sobango mono ne gazeti ya People Daily egoteba ebwate bicha ya murai bwense muskila muruto kabigete na baeso gotebuno mu Islamu kigimba kose anakaoria aseki blessings versus curses. Churches that backed President Ruto but are now against him. Chikanisa chianyarete gosira omurai bwense muskila muruto chingaki chichi campaign kolende bono chianyare kumonchokera naseki epeji yakane ase gazeti ya People Daily ngabono nonye chikanisa chachakire kwerusanani ase okubeka oburai ibwae omoske ose ase ugosira oburai bwo moske William Ruto ase serikali ya Kenya kwanza ine gazeti ya People Daily na epeji ya gatano nalima yote wa how Ruto and Raila came to Sakaja's rescue na kipanyalite goswana na ukumutoria mugavana wa county ya Nairobi Muske Johnson Sakaja yitwa yirigiriri ase chigazeti chinde cheri tukoria rero. Why graft allegations may still haunt Governor Mutai nande bona samangana yobo kurumiko so kuruma chivesa chia serikali ya county nanda nabara nyari kumubwatirani umugavana wa county ya Kericho Muske Dr. Eric Mutai naseki nganonye onyarite gutorirwa ne bunge ye Senate bado okoranga
si mweupe kama pamba pakatanga bado tarabetia samangana ega yobukurumi ngana bado ngana yona era mubwati moncho murigireya ayo na egati yari are asechi gazeti chiri tuko olia rero ayuna yanda mangi onyoko yari gitina kukonyora gazeti mnayoni ya The Standard, onyora gazeti ya Taifa Leo, The Daily Nation, gazeti ya People Daily erinde onyare kwemanya asinjira engikira nukigima kusinjira ere eyavene gendera kulika ujumbe chao gochaiga ase studio ase ebiro ebiga nchomurire korende ase abono iga nigo ekirongo chagosoka turachukumira na gochichinza isana nebiri cha mugaso nasi kikiagera nere Geoffrey Onsari gukura sensemo ya Getembe FM nare aiga nabageni kusenaso aiga chinkaki chitaika chinke sana chiri busio eri kusanga na abageni abo erindo nyara kumanya nararia yaiga abao kwanaraigo asebire bigo mancho murigere abali mwensi mwanyarire kusanga na intwe simwanyarire kulika ujumbe cheno gochaiga ase studio mbia mono kima konende ase yongo gotebinga wakenya pamoja sako niko bono barachi ukwanira igati yobokoreri bwabo gusenara riari bakoenana kurwa asensemo ya Getembe FM eyo egochikubatirani wanere Geoffrey gose egochikubatirania aiga ekerore GTV yaho mwancho murigereri Getembe TV chingaki chance korenda sebire biga bimono sana ikiagira oro mwegeno na boigoro mwancho murigereria Getembe TV chingaki chance na bogo tobeka koba ikiteseni na mbeyemo ase liroba liagusi korenda seboniga ase nje na koria sense meyo kuruko Matilda ubaigwa tomerani ase kyonga chinse isana na ibere kurene no konyoria murobere ga gwetwania Getembe turaera nyara kumukusanganere Geoffrey Onsarigo na kirongo kuganiria utware oburiria buri obuya